G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hawˬ jaˇ hkanˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ k'awꞈ hpehˇ peuˬ laˇ leh, gawˬ leh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ awˬ hk'aw k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve. Ha k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ la. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ, nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ paw laˇ leh awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a nyi g'a leh, nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ, ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui te-a ve a pa taw leh ngaˬ hui chehˇ ve. Nawˬ hpfuh cawˬ leh yehˬ te paˍ teˇ g'aˇ haꞈ kuˬ leh nawˬ hpfuh piˇ leh yehˬ te tcuh law k'o, yehˬ oˇ ve chi nawˬ ve kanˇ paˆ nawˬ ve a hkaw-anˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nawˬ ve a hkaw-anˬ nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Leh yehˬ te paˍ oˇ ve hpaˇ te maˇ te daꞈ te maˇ te cawˇ kaꞈ nawˬ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ hk'e leh awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hpfuhˇ cawˬ ve pa taw. Chi awˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ nga-e chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ law k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve kaˇ le, loꞈ chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Chaw yaˇ te-a ve a pa taw leh chaw yaˇ uˉ peunˍ-a ve, teˇ kaiˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Kaˇ chi chaw yaˇ k'awꞈ g'aꞈ chehˇ ve maˇ cawˬ. Kaˇ chi chaw yaˇ te tawˆ la ve pa taw leh chaw yaˇ chi kaˇ g'aꞈ ve, kaˇ chi chaw yaˇ te tawˆ la ve pa taw leh chaw yaˇ chi kaˇ yehˇ ve, kaˇ chi ve teˇ kaˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ, kaˇ chi ve teˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve chaw, shu kaˇ te paˍ hk'aˬ ma te tawˆ kaꞈ nawˬ yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma k'oˆ ve nawˬ piˇ-a law k'o, kaˇ oˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ laˇ law k'o, kaˇ oˇ ve awˬ mehꞈ g'uˬ pehˬ hk'aw g'aꞈ keu kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve, kaˇ oˇ ve awˬ miˬ k'oˍ hk'aw g'aꞈ keu kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve, kaˇ oˇ ve awˬ hk'aw miˬ hk'aw hk'oˆ g'aꞈ taˆ-e kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve awˬ lawn k'o, nawˬ hpfuhˇ yuˬ leh veuˬ ve pa taw, chaw yaˇ te ve mawˇ oˇ ve nawˬ aꞈ hawˉ laˇ-oˬ ve pa taw leh nawˬ hpfuhˇ yuˬ leh veuˬ law k'o, kaˇ oˇ ve chaw nawˬ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nawˬ uˉ peunˍ tuˬ ve, nawˬ yehˇ tuˬ ve le, nawˬ uˉ peunˍ tuˬ ve, nawˬ yehˇ tuˬ ve, nawˬ hpfuhˇ yuˬ leh veuˬ law k'o nawˬ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ te tawˆ la ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ chaw yaˇ g'a uˉ peunˍ ve awˬ lawn k'o hk'e leh chaw yaˇ te tawˆ la ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 45 ka naˉ 18 chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, miˬguiˬ chi ve leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha te ve maˇ heˆ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ k'a meuˬ le awˬ suhˉ te tawˆ la ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Kaoˍliˇ te tawˆ la laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ hpuiˇ shi ku nuꞈ te ve awˬ hk'oˆ awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ oˇ kaˬ lo keu-a. Oˇ kaˬ lo k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ piˍ awˬ suhˉ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve hk'aw bvuhꞈ tawˆ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'o, chi ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw cawˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi nawˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ g'a ve mehˆ, nawˬ ngaˬ bvuhꞈ gaˇ leh bvuhꞈ hpehꞈ ve mehˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la ve G'uiˬsha maˇ heˍ puiˉ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'a yonˍ ve k'oˆ ma g'a na yuˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui chi hk'e yonˍ law k'o ngaˬ hui g'a na yuˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ na yuˬ law k'o ngaˬ hui maˇ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve nawˬ maˇ na yuˬ law k'o Hkriꞈ yaˇ kaꞈ taˇ te lo awˬ bon a cawˬ. Awˬ yanˇ sho ve ceh yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve nawˬ taˇ pehˬ, nawˬ nyi ma sha ve nawˬ ha lehˬ ve ca te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi k'oˆ laˇ ve chi ngaˬ hui g'a yonˍ ve k'o ma. Te law k'o chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, miˬguiˬ mvuhˇ naw chi hk'a cawˬ ve sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ ca cawˬ laˇ k'o ngaˬ hui nyi ma maˇ sha. Aˬ htoꞈ ma te chi hpaˇ ngaˬ ca uˉ peunˍ la ve le, aˬ htoꞈ ma te chi hpaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ ca cawˬ la ve, aˬ htoꞈ ma te chi hpaˇ ngaˬ chi hk'e ca te la ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh, nyi ma maˇ sha. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui uˉ peunˍ leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ te g'a, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ g'a law k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ k'ai, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e te gaˇ g'a chi hk'e maˇ hpehꞈ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve, chi hk'e hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hpaˍ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, te maˇ cawˇ ve pa taw te ngaˬ hui nyi a k'o chi hk'e maˇ te cawˇ ve, aˬ ma te chi hk'e maˇ k'ai cawˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ jaw laˇ? Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ jaw laˇ? Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ jaw laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 45 chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve pa taw leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha g'a uˉ peunˍ ve k'oˆ ve chaw yaˇ maˇ heˆ. Kaˇ hk'e ve caꞈ hk'eu hk'e ve htaꞈ chaw yaˇ te hpanˍ ve pa taw leh, kaˇ hk'e ve caꞈ hk'eu hk'e ve htaꞈ chaw yaˇ uˉ peunˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpanˍ pa taw, miˬguiˬ chi ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'a uˉ peunˍ ve. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha g'a uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le ve G'uiˬsha uˉ peunˍ paˍ leh G'uiˬsha g'a uˉ peunˍ ve leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ suhˉ jeˬ tuˬ ve aˬ hkoˍ aˬ kanˇ paˆ G'uiˬsha cawˬ ve. Chaw yaˇ maˇ heˆ mehˍ, taˇ dawˇ yaꞈ, taˇ na yaꞈ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ suhˉ jeˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve pa taw leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve G'uiˬsha ceh aˬ hkoˍ aˬ cawˬ ve. Chaw yaˇ maˇ heˆ. ตามชอบพระทัย yawˇ suhˉ jeˬ tuˬ ve yawˇ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh suhˉ jeˬ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh teˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ na g'a ve. Kaˇ chaw yaˇ te hpanˍ ve pa taw, chaw yaˇ uˉ peunˍ ve leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ gu cawˇ, hk'aˬ hk'e pa cawˇ ve chaw yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ te tawˆ la ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpanˍ, G'uiˬsha te tawˆ la ve pa taw leh, uˉ peunˍ ve kaꞈ G'uiˬsha g'a uˉ peunˍ leh, suhˉ jehˬ ve kaꞈ G'uiˬsha g'a jehˬ ve. Chaw yaˇ maˇ heˆ. Le, suhˉ jehˬ ve kaꞈ G'uiˬsha g'a jehˬ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le yawˇ g'a uˉ peunˍ ve. Uˉ peunˍ ve a hkaw anˬ kanˇ paˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, suhˉ jehˬ ve a hkaw anˬ kanˇ paˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, พระเจ้าเท่านั้นที่สมควร G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ mvuh keunˍ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ na g'a cawˇ ve chaw, chiˇ mvuh piˇ cawˇ ve, chiˇ mvuh keunˍ ve lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh tuˬ aˉ cawˬ. Chi a, chi hpaˇ te g'a ve chi a, chi hpaˇ te puiˉ a, chi hpaˇ daꞈ mehˍ, a lo chi hpaˇ hk'e le cheuˬ ve maˇ cawˬ mehˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ cheuˬ ve chi hpaˇ puiˉ ve hk'aw laˬ ve le. G'uiˬsha geh laˬ ve. Nawˬ puiˉ leh cheuˬ leh a, nawˬ chiˇ mvuh keunˍ law k'o, nawˬ G'uiˬsha hpanˍ ve miˬguiˬ chi maˇ heˆ ve g'uiˇ leuˉ lehˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpanˍ teh nyi cawˇ mvuhˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha hpanˍ ve chi maˇ heˆ, G'uiˬsha te maˇ heˆ, nawˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te teh nyi G'uiˬsha te ve awˬ leuˉ maˇ heˆ ve a. Teˇ g'aˇ puiˉ teˇ g'aˇ g'a. Chi pa taw leh chiˇ mvuh keunˍ ve kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve chaw yaˇ maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chi G'uiˬsha te gaˇ ve. Oˇ htaˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 4 maˬ 5 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, vuiˬ laˬ leh Iˉvaˆ htaꞈ na nyi piˇ htaˇ, iˉ shiˍ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve iˉ shiˍ chi caˇ htawˇ ceh k'awꞈ suh la k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ vuiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, maˇ heˆ aw. Maˇ suh yaˇ. Nawˬ iˉ shiˍ chi G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, iˉ shiˍ chi G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve chaw, nawˬ G'uiˬsha shuˍ la puiˉ aˆ tehꞈ dawˇ leh yoˬ ehˍ. Nawˬ iˉ shiˍ chi caˇ k'o G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ ehˍ. Nawˬ baˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ ehˍ. Nawˬ G'uiˬsha hk'e le hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la la ve htaꞈ G'uiˬsha hkiˉ leh kawˆ leh dawˇ haˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ iˉ shiˍ chi taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ ehˍ tehꞈ, vuiˬ chi Iˉvaˆ chi hk'e k'oˆ piˇ yoˬ maˬ. Iˉvaˆ chi ve g'a kaˇ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, aw, chi hk'e G'uiˬsha shuˍ la tuˬ ve law k'o hk'e leh a, daꞈ ve yoˬ ehˍ neˬ, shaˉ leh caˇ ve k'o, chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha te gaˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la gaˇ ve pa taw leh iˉ shiˍ chi caˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh a, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi ve htaꞈ chaw G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha te gaˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ uˉ peunˍ gaˇ ve, chi ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve pa taw, yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˬ peuˬ le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw teˇ ceuˬ le le hk'a cawˬ ve G'uiˬsha hpanˍ ve a pa taw leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ca a hkaw anˬ kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ uˉ peunˍ gaˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh nyi ma maˇ sha, ngaˬ hui uˉ peunˍ maˇ g'a law k'o, ngaˬ hui uˉ peunˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la g'a law k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh ve nyi ma maˇ sha. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui nyi ma luˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shu daꞈ ve awˬ ceˬ hk'a dehꞈ maˇ te laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'e le chaw uiˍ chaw mvuh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, hk'e kaꞈ shu awˬ ceˬ daꞈ ve maˇ te laˇ ve a pa taw leh, nyi ma maˇ sha nyi hk'aˇ maˇ suh le. Shu awˬ ceˬ hk'a dehꞈ te tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui ma awˬ hk'e le chaw uiˍ chaw mvuh lonˉ hk'e le awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hk'e le te gaˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ ve, nyi ma maˇ sha maˇ g'a hk'a dehꞈ awˬ ceˬ te piˇ ve maˇ g'a ve a pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e hpehꞈ gaˇ le ve, shu aꞈ pa tcuh gaˇ ve, mehˆ teuˉ a te leh juˇ tiꞈ leh chi hk'e te tcuh gaˇ ve, oˇ hk'e te tcuh gaˇ ve, pa tcuh gaˇ ve, yawˇ dawˇ a ve hk'e le pa tcuh gaˇ ve, maˇ pa g'a ve a pa taw leh nyi ma luˬ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. A shu taˍ uiˍ laˇ ve a heuˆ gaˇ ve, shu chiˇ mvuh laˇ ve a heuˆ gaˇ ve, shu awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ a heuˆ gaˇ ve, g'aꞈ ca gaˇ ve, g'aꞈ ca ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ maˇ g'a ve a pa taw leh nyi ma luˬ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh shu aꞈ a yeˇ te, shu aꞈ a yeˇ yuˬ ve le. Shu aꞈ a yeˇ te, chaw yaˇ a yeˇ yuˬ ve a ma pa taw leh le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh yawˇ hkawˇ maˇ na piˇ ve k'o yawˇ a yeˇ maˇ te, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o yawˇ hkawˇ maˇ na piˇ ve k'o yawˇ a yeˇ maˇ yuˬ le. A ma pa taw leh le, yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve, yawˇ ha lehˬ ve, yawˇ nyi ma sha ve, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve chaw htaꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chi hk'e te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve taˇ heꞈ chi ve teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve ce. G'uiˬsha te gaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o chiˇ mvuh keunˍ ve taˍ uiˍ kuiˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh, chaw yaˇ peˬ g'a pa g'a ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. Chaw yaˇ ca pa maˇ g'a. Caˬ laꞈ caˬ leh, caˬ laꞈ lonˉ caˬ leh ehˉ ve a poˍ ceh teˇ kaˇ jaw le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ teˇ poˍ caˇ ve aˉ hpeꞈ nyiˇ kiˇ lo nyiˇ cawehˬ caˇ k'o, laˇ oˬ hkawˇ k'o le nyiˇ cawehˬ caˇ ve k'o, chi a pa taw leh daꞈ jaˇ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ ve a pa taw leh yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw haˉ paˍ oˇ ve ca dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve chi ma chi awˬ teˇ poˍ caˇ aˉ hpeꞈ nyiˇ cawehˬ caˇ ve a pa taw le, nyiˇ kiˇ lo hpaˆ hk'e ca cawˇ ve naˉ. Chi ma ma caˇ ve a pa taw ca dawˇ maˇ tawˆ. Chi a pa taw leh chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ ngaˬ heuˆ gaˇ leh ngaˬ miˇ ma ca te la gaˇ law, nawˬ aˉ hpeꞈ caˇ ve chi tawꞈ. A lo lo, oˇ ma kaꞈ dawˇ nyi tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ ve leh, aˉ hpeꞈ kaꞈ leh, aˉ hpeꞈ chaw haˉ, aˉ hpeꞈ chaw haˉ, aˉ hpeꞈ chaw haˉ teˇ te leh, awˬ leh meuˇ geh leh chaw haˉ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a law ce k'o ma. Hk'e te leh aˉ hpeꞈ teˇ poˍ aˉ hpeꞈ caˇ ve nyiˇ cawehˬ ve chi tawˍ g'a ve ce, yawˇ chaw awˬ hpawˇ g'a ve naˉ le. Chi a pa taw leh, saˍ laꞈ lonˉ cehˬ leh ve a poˍ cehˬ teˇ kaˇ jaw e laˇ chaw yaˇ pa g'a ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi chaw yaˇ ca pa maˇ g'a ve k'o, a lo ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, a lo nawˬ htaꞈ g'a k'oˆ leh ngaˬ lehˬ awˬ ceˬ hk'a dehꞈ te laˇ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ teˇ hkui heuˆ daꞈ peuˬ k'o, po htoˆ k'awꞈ deˇ hehˆ laˇ ve laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ca maˍ k'o ngaˬ na piˇ le. Nawˬ hui meh a htoꞈ ma dawˇ law leh heuˆ daꞈ, haꞈ daꞈ leh k'o, po htoˆ haꞈ daꞈ leh k'o k'awꞈ heuˆ daꞈ peuˬ k'awꞈ feu deˇ daꞈ ve k'awꞈ yaꞈ daꞈ k'awꞈ dawˇ daꞈ k'o suhˍ tawˆ caꞈ kaꞈ gaˬ k'o haꞈ daꞈ k'o chi hk'e k'ai cawˇ k'o le. Hk'e kaꞈ haꞈ htaˇ k'o, haꞈ jaˇ leh haꞈ daꞈ jaˇ leh heuˆ taˇ te taˇ heuˆ sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ daꞈ heuˆ a yoˬ heuˆ a yoˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o liꞈ kaꞈ maˇ henˇ peuˬ a. Leh awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma k'awꞈ heuˆ peuˬ a law k'o, a lo, awˬ htaˇ haꞈ daꞈ jaˇ ve dawˇ ve hk'e le mehˆ law ma ne chi cuˇ yiˍ ca cawˇ law k'o awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ a kaꞈ cuˇ yiˍ teˇ k'awꞈ ca chehˇ sheˍ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw chaw ca pa maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. Nawˬ leh nyi ma pa leh awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ taˇ heꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ hk'aˇ nawˬ pa la ve oˇ ve cawˬ. Nawˬ pa tuˬ maˇ loˍ G'uiˬsha pa ve. Chi pa taw leh chaw yaˇ ceh G'uiˬsha pa, chaw yaˇ pa g'a ve G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve, chaw yaˇ maˇ heˆ. Hk'e kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ le. Shu htaꞈ pa gaˇ ve, shu htaꞈ chi hk'e te tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui pa maˇ g'a sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui pa maˇ g'a sheˍ. Chi ve aˬ htoꞈ ma ve taˇ heꞈ le. Chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve. Chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve. Neˇ jawˇmawˇ lonˉ Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve, neˇ kuˇ peuˬ lonˉ neˇ jawˇmawˇ lonˉ Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve chi paˇ chi, mvuhˇ G'uiˬsha hpanˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, hpanˍ taˍ ciˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh uˉ peunˍ tcuh tuˬ te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpanˍ taˆ la ve, yawˇ htaꞈ hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ nyi nyi leh, oˇ ngaˬ hk'e leh hpanˍ taˍ ciˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ ve law vaˬ, ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ cawˇ law, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ cawˇ, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ cawˇ law vaˬ k'oˆ leh, Luˍsiˍfaˍ chi hpaˇ nyi ma chi hk'e cawˬ laˇ ve a pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'ai k'ai laˬ laˬ g'a te toˇ chehˇ ve neˇ kuˇ peuˬ neˇ jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ, Luˍsiˍfaˍ chi hpaˇ chi hk'e hpehꞈ ve. Chi a pa taw leh ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve chi, taˍ uiˍ kuiˬ taˍ uiˍ cawˇ ve, uˉ peunˍ cawˇ ve, uˉ peunˍ ve aꞈ kanˉ te cawˇ ve chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ ve le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ heˆ. Uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ a hkaw a G'uiˬsha cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ ve le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ ve, a kanˇ paˆ cawˬ gaˇ ve, shu htaꞈ uˉ peunˍ gaˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve ceˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a leh, ngaˬ hui ve chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ uˉ peunˍ gaˇ ve, shu awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ gaˇ ve, shu htaꞈ suhˉ jehˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui te chehˇ ve, neˇ jawˇmawˇ te ve htaꞈ maˇ peu daꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ g'a cawˇ ve chaw G'uiˬsha ceh teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve, iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ a ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shuˍ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh caˇ ve, caˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ hteꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ uˉ peunˍ gaˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'aꞈ ca laˇ ve, chi ve lehˬ neˇ haiˬ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˇ ce. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve kanˉ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ tuˬ ve kanˉ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ taˆ tcuh laˇ tuˬ ve kanˉ lehˬ, awˬ vuiˬ lawˬ jaˇ leh maˇ hui nawˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Yawˇ htaꞈ hk'aˇ suh laˬ leh yawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ laˇ k'oˆ ve. A ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ laˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le leh uˉ peunˍ tuˬ ve yawˇ maˇ cawˇ caˇ mehˍ, yawˇ maˇ te mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ le leh yawˇ uˉ peunˍ tuˬ ve yawˇ maˇ cawˇ caˇ. Shu yawˇ htaꞈ hpeh teꞈ leh suhˉ jehˬ piˇ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 23 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi. 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 23 awˬ hk'aw shu yawˇ htaꞈ hpeh teꞈ leh suhˉ jehˬ piˇ ve, po htawˇ hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ chi po htawˇ ngaˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu va ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve a ma te chi hk'e ca te la ve nawˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hkawˇ na cawˇ ve va k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te cawˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e taˍ piˇ hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ, gawˬ lehˬ yawˇ chehˇ ve tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw ca nyi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ nyi ma taˍ g'a leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ henˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ g'a leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ cawˇ ve. Nawˬ chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ maˇ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve maˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve teˇ te pa taw leh ngaˬ hui g'a luˬ la ve, ngaˬ hui g'a sheˆ la ve k'oˆ ve. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ ve le. Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw aˉ po k'o bon yehˬ te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha aˉ po k'o bon yehˬ te tcuh ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ maˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aˉ po k'o bon yehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aˉ po k'o bon yehˬ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ tcuh ve hk'aˬ hk'e te ve le. Aˉ po k'o bon yehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ chi awˬ k'aw jaw g'a te ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpaw oˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la leh, bon oˇ ve aˉ po k'o bon yehˬ te htaˇ, hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ hk'e leh 12 chaw ceuˬ chi aˉ po k'o bon yehˬ oˇ ve awˬ jaˇ awˬ ji vawˇ ehˍ, vawˇ ehˍ laˇ, g'awˇ ehˍ laˇ le, g'a te chehˇ ve. Te chehˇ leh, g'awˇ ehˍ te chehˇ maˇ k'oˆ, vawˇ ehˍ te chehˇ maˇ k'oˆ, mehˆ hpfuhˇ chi aˉ po k'o bon yehˬ hpawˇ teˇ g'a hpfuhˇ ve k'o ma, hk'awꞈ nawˉ paˇ k'o hk'e leh oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ g'a hpfuhˇ peuˬ ve naˉ. Mehˆ hpfuhˇ chi aˉ po k'o bon yehˬ hpawˇ teˇ g'a hpfuhˇ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a k'aˍ ve k'oˆ ve, hk'e mehˆ hpfuhˇ paˇ hpfuhˇ peuˬ ve a, mehˆ hpfuhˇ aˉ po k'o bon yehˬ hpawˇ teˇ hpfuhˇ peuˬ ve a, a muˍ caˇ paˍ laˬ leh ngaˬ hui a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw caˇ paˍ maˇ dawˇ cawˇ paˍ maˇ ve pa taw laˬ leh hk'awꞈ nawˉ paˇ ca bawˆ la k'o a shu ca mawˬ tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw mehˆ hpfuhˇ paˇ taˇ hpfuhˇ, hk'awꞈ nawˉ paˇ mehˆ oˇ ve bon yehˬ hk'aw hpfuhˇ peuˬ leh, mehˆ hpfuhˇ cawˬ k'o maˇ heˆ paˇ awˬ hpfuhˇ peuˬ a taꞈ caˇ paˍ laˬ ve a g'a mawˬ piˇ, caˇ paˍ laˬ ve ngaˬ hui vaˇ g'a tuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 chaw ceuˬ ve a, mehˆ hpfuhˇ hk'a peuˬ yawˇ hui ve aˉ po k'o yawˇ hui haˉ kuiˬ mehˆ hpfuhˇ hk'a peuˬ bon yehˬ hpawˇ teˇ hpfuhˇ nyi tcuh. G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ hui te tuˬ ve kanˉ a, ngaˬ haꞈ ceh chiˇ nyi leh ngaˬ haꞈ ceh nyi ma taˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ haꞈ ceh chiˇ nyi leh ngaˬ haꞈ ceh g'aˇ va tuˬ loˍ ve, awˬ leuˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ te a k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve a. Maˇ heˆ law k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ hpfuhˇ leh caˇ paˍ laˬ ve laˇ k'o caˇ paˍ ca vaˇ daꞈ ve a, maˇ g'aˇ taˍ nawˬ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ ca lawꞈ sheˍ. G'uiˬsha maˇ heˆ awˬ nawˬ ca te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ hk'aˬ hk'e ma, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ nyi ma taˍ g'a leh chiˇ aꞈ g'a ve k'o, shu yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ leh suhˉ jehˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ oˇ hk'e cawˬ ve k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve tehꞈ yawˇ na g'a ve pa taw leh, yawˇ teꞈ chiˉ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ shaˍ leh haꞈ yuˬ ve k'o, hkanˍ yuˬ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le G'uiˬsha uˉ peunˍ leh hpehꞈ tcuh la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ k'o maˇ dawˇ cawˇ le, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ca te suh tcuh laˇ te ve le, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ca hpehꞈ tcuh laˇ te ve le tehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ htaꞈ shu hpeh yuˬ, shu hpeh te, shu hpeh jawˬ leh, a moꞈ te piˇ, suhˉ jehˬ piˇ kaꞈ teˇ peuˬ kaꞈ yawˇ tawˇ maˇ hk'awꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve htaꞈ yonˍ g'a ve, nyi ma taˍ g'a ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve htaꞈ nyi ma taˍ g'a ve, yonˍ g'a ve hpehꞈ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 47 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ hk'e leh suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e nawˬ ngaˬ hui hk'e le G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve k'oˆ leh poˬ htoˇ jaˇ ve le, oˉ k'oˍ teuˉ ve k'ai ve, ngaˬ ca yaꞈ la ve, ngaˬ ca hpeh la ve k'oˆ leh, peu ka paˆ paˆ leh vaˇ baˬ piˇ a k'oˆ leh hk'e k'ai cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yawˇ shaˍ ve. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ ehˉ 47 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e kaꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve suhˉ ca jeˬ la ve maˇ heˆ k'oˆ ve, suhˉ ca jeˬ la ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ G'uiˬsha cawˬ ve pa taw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw nyi ma taˍ g'a ve, leh suhˉ jehˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ suhˉ maˇ jeˬ la k'oˆ chehˇ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ chaw yaˇ hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh kanˉ te la htaˇ shu taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'aꞈ ca. Shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh jawˇmawˇ te tcuh gaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shiˍ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi anˇ tuˬ te g'a ve pa taw, shu g'aꞈ yuˬ leh jawˇmawˇ te tcuh gaˇ ve k'o, taˍ uiˍ gaˇ ve, chiˇ mvuh piˇ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'aꞈ ca. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Shu maˇ g'aꞈ ca la kaꞈ g'aˇ hteꞈ pawˆ keu ve le. Shu htaꞈ shu geh g'aˇ hteꞈ pawˆ keu ve peuˬ, chiˇ mvuh laˇ piˇ, taˍ uiˍ laˇ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ G'uiˬsha hk'aw cawˬ ve, suhˉ jehˬ ve kanˇ paˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, leh taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve keunˍ ve, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ g'a cawˇ ve chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ yawˇ na g'a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ maˇ g'aꞈ ca. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a loˍ kanˉ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ te biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ coˇ caˇ leh te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ ngaˬ hui chehˇ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve hawˉ ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a keunˍ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ-a laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha te gaˇ le laˇ? Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le leh uˉ peunˍ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh tehꞈ ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ uˉ peunˍ ve, nawˬ suhˉ jehˬ ve leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ a shu yawˇ heuˆ gaˇ a shu yawˇ ve a loˍ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te daꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a, nawˬ htaꞈ yonˍ g'a ve hk'e le, keunˍ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.